good afternoon makosana. Lero pa 18 July tsiku limene mtsogoleri wa dziko apita Mutharika akumbukira tsiku limene anabadwa. Nkhani imene tikhope kuti ambiri tayitsata bwino kuti no leroli tsiku limene anthu ene okondwera pakubadwa kwa mtsogoleri amene imano sitikudziwa zona kuti aboma apanga organize motani kuti no ngati kuli kudumpha maspika anthu akadumphira kuti ngati kuli madyerero anthu akadyerera kuti kumano. Nkhani ndi imeneyo mtsogoleri wa dziko apita Mutharika birthday yawo ndi kuti ndi leroli. Iwo atu anabadwa pa tsiku limene la pa 18 July mu chaka cha 1940 zomwe zikutanthauza zoti pofika tsiku la lero apita Mutharika ndi kuti akwanisa zaka 86. Ndi osangalatsa kwambiri nkhani yabwino tiwafune ndithu mafuno abwino apita Mutharika pomwe akondwerera kubadwa kwawo. Tikatsata bwinobwino apita Mutharika paja anakhalapo ngati mtsogoleri wa dziko mbuyomu mu chaka cha 2014 ndi analamulira dziko la Malawi kuchoka mu chaka cha 2014 mpakana mu chaka cha 2020 pamene adaluza pa zisankho zimene zinachitika nthawi imeneyo mu chaka cha 2020 anasinthana ndi makosana a Tonse Alliance kusogozedwa ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party. Kuchoka pamenepo Malawi anapitanso ku zisankho zimene zinachitika mu September pa 16 September chaka chimene cha 2025 ndi paja apita Mutharika nyengo ya kampeni nthawi imeneyi ankaza yankhula kunena zona kuti the return to proven leadership ndi zimene ankayankhula nthawi imeneyi akukopa anthu ndipo zinathekadi anapambana chisankho chimene chikusankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko kudzafika padakali panopa. Ndipo tenga ndi tsiku limeneli apita Mutharika alembatu pa tsamba la mchezo la Facebook uthenga okhudzana ndi tsiku limene tsiku la kubadwa kwawo. Ndipo tenga ndi uthenga umenewo akufotokoza kunena zona kuti iwo watu ali okondwa komanso kulemekezeka poona mauthenga owafunira zabwino mapemphero komanso mphaso zosiyanasiyana zimene akulandira pa tsiku limeneli lomwelo akukumbukira kubadwa kwawo. We have here a set of White House cufflinks. Oh, wow. For you. I love cufflinks. Wonderful. We thought you did, and I do. We hope you enjoy these. Oh yes, for sure. And second, we have a special pen. Okay. Also from the White House. Oh, with what White House logo? Correct. Oh, good. So it's fully decorated. Good. I'll hang this in my office. Oh, wonderful. Well, I'll not use it. I want to write memos. Wonderful. I'll keep it as a souvenir. Thank you so much. Good. And finally, have a book, Leadership in Turbulent Times. By Doris Kearns Goodwin. Oh, good. I know her. One of our greatest experts on President Lincoln. Oh yeah, great. Her husband was a great speechwriter. Indeed. For Kennedy. I have the privilege, by instruction of my president, to present the gift to present to Your Excellency his personal letter of felicitation on the occasion of your birthday, together with a modest gift as a token of the warm esteem and affectionate regard in which you are held, both by my president and by the people of my own country. I'm greatly flattered by this wonderful picture. I never expected it. I don't know how you got it from the State House here. There must be some conspiracy here that I'm not aware of, but it's beautiful, wonderful. I want you to extend my most sincere appreciation to His Excellency President Xi Jinping, my colleague and a dear friend that I really appreciate this gift. It's not a gift to me, but also to the Malawi people. We have a very good, cordial relationship, and we appreciate all the support that China is giving to us in education, infrastructure, in health, and various aspects of the economy. We very much appreciate that, and will continue. This relationship is a permanent one, and so it will continue forever, for that matter. So once again, I extend my appreciation, and I'll be officially responding to His Excellency with an official letter next week, which will be handed over to you. So again, thank you very much.
Thank you very much. ndithu zikuendera tsiku limeneli taona pamenepo ndithu akulandira mphaso ndeka ya madyerero anthu akachitira ku State House komweko sitikudziwa bwinobwino maka sports kunabwera communication yokhuzana ndi chikondwerero cha kubadwa kwa mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika ngati zinena zonena kuti apanganso apply ma strict measures pamenepa pa birthday po. Anyways kuti lingafotokoze chani ngamakankhani yokhuzana ndi slogan ya mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika munyengo ya chisankho ija munyengo imene anthu ankachita campaign the return to proven leadership nthawitu imene Peter Mutharika amatenga boma kunali ma crisis ambiri kwa basi previous era nakuti utsogoleri umene anasinthana nawonso nde unali mavuto ake ochuluka zimene zinapangisa zona kuti zipereke mwayi pa Peter Mutharika kuti no apambane pa chisankho chimene chija munyengo imeneja kunali food crisis komanso fuel shortages ambiri ndithu timadziona nkhani zake imene zimakhalira anthu amavutika kwambiri nkhani yokhuza ndi chakudya chimanga chinali chodula kwambiri kuti anthu achifikire ma fueling station kunali ma queues ambiri nde tinaona zona kuti adakhala pa mpando kunali ma effort ochuluka ameneno Mutharika ndi anyamata awo amathamangathamanga popanga stabilize situations amene achawo pano tikuyankhula pano ene yokhuzana ndi chakudya at least ndithu chakudya chikuoneka ilinso affordable kwa anthu amene sanathe kulima amatha kuthamangathamanga agwira maganyu akapeza ndithu kachimanga kugayisa moyo kumapitirira kufatu tenezo na makosana chilowena Peter Mutharika pa mpando ngati mtsogoleri wa dziko sinamveko makesi onena zona kuti ayi kwakuti wakuti wina wake wafa ndi njala kapena ena ake kwakuti akudya chiteze ngati mene zimakhalira mbuyo muja chani zimenezo sitinamveko pameneno ndi chisimikizo kunena zona kuti zinthu zina zasintha ndithu mtsogoleri wa Peter Mutharika khalenso makesezi kukhuza ndi fiyo pakuoneka pali kusintha ndithu ina nkhani zokhuza ndi magesi ndi zimene ndithu ambiri akumadandaula kuti no magesi akuvuta ngakhale akumazayankhula zona kuti kuyesesa kuti pange fix mavuto amene ndimene ndithu nkhani zake zimayendera nde palibe ma stress kwenikweni kumbali yokhuza ndi chakudya pamenepo titha kwapasa credit Peter Mutharika kuti ntchito ndithu ayesesa kuigwira pamenepa andinso ndikupasidwa license kwa Napoleon Zombe ndi kampani yawo ya Mulalo Fertilizer Factory zimene zonso zitha kuthandizira kuti nkhani yokhuza ndi chakudya anthu akalima mavuto amenewo atha kuchepa ngakhale kuti panalinso amaliwongo ena ake omwe amayikira misomali a Zombe kuti factory imeneyo satheke komano padakali pano pande kuti no after kupasidwa license zithandiziranso nkhani yokhuzana ndi mavuto a zakudya kuti no food security ili bwino nkhani yokhuzana ndi fuel ambiri ndithu tikuona zinthu zimene zikukhalira ku Malawi makiuzi amene amaoneka ma fueling station onse pano pande kuti anatha nkhani imeneyo ndi kuti anayipanganso stabilize zinatha ndithu kulibe zokhala ndi ma stress nkhani yokhuza ndi fuel titha kwapasa credit pamenepo kuti ntchito ndithu anayigwira ambaso nkhani yokhuza ndi inflation tikaona recent data ikumaonesa zona kuti mili 2026 Mutharika akwanisa kupanga control inflation ili around 21.1% imwe mbuyomu inali pa 24% zomweno ndi sign yonena kuti effort yomwe inayikidwa kuchakudya chija ikuthandiziranso kupanga control inflation omwe mbuyo mu previous regime inflation ito imashuta osati masewera makafika ndithu ku 30% ina ndithu 34 31% zimachitika ndithu zinthu zimenezo ambiri ndithu atha kuchitira mboni pa zimenezi zomwenso titha kuzipanga male zija zimene ankayankhula mbuyomu nyengo ya kampeniyo zonena kuti the return to proven leadership mabeto izi ngakhale zili chomwechi palinso mavuto ochuluka mu mtsogoleri wawo titha kunena zona kuti kuli institutional collapse kulinso ma political fallout kulinso ma cases ochuluka a corruption zitsanzo zabwino taona kuti milandu ya ena mwa akuluakulu aku chipani chawo cha Democratic Progressive Party omweno anali ndi ma corruption cases milandu imeneyo ndiye kuti no yapangidwa discontinue pena kuti ithesa basi amonena kuti milandu ngati imeneyoyo 14 ndi limene linakati ziweruza kuti anthu amene ndosalakwa kapena ndolakwa komano zikupeza zoti milandu imeneyo ayithesa yomwenso ndi indicator kuti pena pake zinthu sizili bwino zinthu sizikuyenda bwino kunalinso kesi ya Amalisi Hotel ija imene makhuzana ndi pension fund public service pension trust fund tinaona zona kuti kunali inquiry imweno park ya ku parliament inaonesa zona kuti kunali ma anomalies ambiri ngati institutional fallout ngati institutional collapse anapangira handle magazi ali self banking nkhani manager zimaonesa zona kuti zinthu zambiri zimayenda mosalongosoka maso panali political fallout zimene zimaonesa zona kuti panali kolabo kapena kuti mgwirizano ngati pa magayi aku previous era magazi amene akulamula boma padakali pano mapanga inflate ma figures ndicho linga chopanga
kupanga siphon public resource imene ndithu nkhani zake zimayendera tameneja. Andiso pano pa conclusion ya nkhani imenejayo imadziwika bwinobwino kuti inathera pati, inangozizira. Ripoti la paki sizoti linayendanso motani. Economically zinthu zinaso sizili bwino pa ground, so machazi tiuza zoti akuyesesa mbali zina, komanso kuli ma issues akuluakulu kufunikira ndithu ngati mtsogoleri wa dziko atawapanga address ma issues amenewa penipeni kuwafunira mafuno abwino pamene akondwerera tsiku limenetu anabadwa. Menemo ndi mmene taonera ife zoti makosi anamuona bwacha nthawi imeneyi pamene mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika anakhala mtsogoleri wa dziko kuyamba mu chaka chimene cha 2025 kuzafika padakali panopa. Komanso nkutheka ndi mafuno abwino titha kuwafunira mafuno abwino comment section uko pamene akondwerera tsiku limeneli.